Ҫурт, хваттер туянасси паян никамшӑн та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа Раҫҫейре вӑрҫӑ ветеранӗсене, сусӑрсене, ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшмалли ятарлӑ программа ӗҫлет. Ку енӗпе Чӑваш Енре ӗҫ-пуҫ мӗнлерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Анастасия Ефимовнӑпа Алексей Капитонович Капитоновсем пӗрле 63 ҫул ытла пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Лекҫей мучи пӗрремӗш кунранах вӑрҫа кӗнӗскер, унтан аманса таврӑннӑ пулин те ҫемье ҫавӑрса 1962 ҫулта мӑшӑрӗпе пӗрле ҫурт хӑпартнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ, пӗлӳ панӑ, ҫемье ҫавӑрма та пулӑшнӑ. Халӗ Алексей Капитонович 93 ҫулта, мӑшӑрӗ 82-ре. Виҫӗ ҫул каялла вӗсене патшалӑх Муркаш салинче икӗ пӳлӗмлӗ хваттер панӑ. Уже вӗсем ватӑ, аран-аран ҫӳреҫҫӗ. А кунта квартирта пурте пур, веҫех ал, мӗнле калас ӗнтӗ, ал юнашарах ӗнтӗ. Унта вӗри шыв, кунта вӗри шыв, сивӗ шыв та кунта пур. А ялта ун пек ҫук ҫук вӗт-ха. А кунта питӗ лайӑх. Квартира аслӑ, пурне те хӑнасан кӗтме пулать ӗнтӗ, мӗнле калас ӗнтӗ. А ялта пурӑнсассӑн мӗнле сивӗ шыв унта, туалечӗ урамра ӗнтӗ. Кӑҫал Муркашӗнчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 17 ветеранӗ кил-ҫурт ҫӗнетме, туянма пултарнӑ. Халӗ тата 11 ветеранпа тӑлӑх арӑмсем пурӑнмалли условисене лайӑхлатас тесе черете тӑраҫҫӗ. Татьяна Васильева хваттере инвалидсене пулӑшмалли программӑпа илнӗ. Вӑл хӑй те мӗн ачаран инвалид. Шел, хӗрӗ Наташа та сусӑр ҫуралнӑ. Хӑйӗн ачипе тата ватӑ амӑшӗпе вӗсем 12 тӑваткал метрлӑ пӳлӗмре пурӑннӑ. 14 ҫул каялла вӗсем кил-ҫурта лайӑхлатас тесе черете тӑнӑ. Иртнӗ ҫул патшалӑх вӗсене укҫа уйӑрса парса пӗр пӳлӗмлӗ хваттер туянма пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра Татьяна ачине аталанма спорт кӗтесӗ те туса панӑ. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Пире ҫын пек йывӑрлӑхра пӑрахса хӑварманшӑн. Мӗншӗн тесен эпир малтан пӗчӗк комнатӑра пурӑнса высшей гостиницӑра унта 12 квадратный метр кӑна пулса халь однокомнатный квартира питӗ удобный, ванный двор, кухня двор, зал. Ҫакнашкал савӑнӑҫ кӑҫал Муркаш тӑрӑхӗнчи тата тепӗр вунӑ инвалида кӗтет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.